Haino hai taltham romwi bata manya Mandwi block ni kwbangkuk chukya bura tei burichwkrok. Abono twiwino sangrong salo CDP office o deputation yapharjakha. Salnwi salthamni bisingo borokni sanmung supungwi rwjakya hwnkhe phainai salo kotor chobao ongkharnai hwnwi domrokmung rwjakha. Taratari bata rwna bebosta ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Burani batano taratari rwna bebosta ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Mas dhore chini banda bata bondo tongmano taratari khe rwna bebosta ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Burani bata leri tongmano taratari khe rwna bebosta ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini bata bondo tongmano taratari khe chwngno rwnani bebosta ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Anganwadi worker rokni beton bondo tongmano rwnani bebosta ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Inqilab jindabad. Jindabad, jindabad. Chini bata maya tongmano taratari rwnani bebosta ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hasteni kwbangkuk thaibono taltham romwi bura bata manya chukya bura tei birichwkrok. Tabukhe chukya bura tei birichwkrokni bura bata mwthakjak haphang. Taltham romwi hasteni bura bata mwthakjak, abo bai jwngjalo kwlaijak bata mannai bura tei birichwkrok. Sangrong salo Mandwi block ni kwbangkuk chukya bura tei birichwkrok CDP office o deputation yapharlaikha. Abo haikheno CDP office bwskango bachawi salnwi salthamni bisingo borokni sanmung supungwi rwjakya hwnkhe phainai salo kotor chobao ongkharnai hwnwi domrokmung rwkha Bite Public. A salo patimungno twiwi kok sanani thangwi khoroksa adong sakha, Mandwi block amchaini bura tei birichwkrok taltham romwi haphangni bata manya wngjak. Abo hai umor rogo samung tangwi rang ajinani jora buya. Abono twi amchaini bata manya wngjak bura tei birichwkrok jwngjalo kwlainani nangkha hwnwi. Koi mas maya khano bata? 2 mas. 2 mas. 3 mas, 3 mas. 3 mas. 3 mas, 3 mas. Maya. Nok tak tam nai. Norok tabuk tam nai, nong bata mana nayo. Bata mana nayo. Norok tak bata maya khai, tam khainai. Mana nanglai ta tam tam khanai sa. Ni bung khai? Chandan Kumar. Bo para ni ne? Baldong. Oh, nwng bisi bwswk wngkha bata mamani? Bo ma songo second tongpho na phone rwkha. Hwnkhe agi rok khe mane thik mane tongo. O khebo khe? Maya ta. 3 mas. 3 mas. Ha? 3 mas, 3 mas. 3 mas. Jotono 3 mas maya na? June, July ni maya. Oh. Bo para ni bo bisi ni noro? Bo para ni? Manikong ni. Manikong no bo bisi? Ha? Bo bisi? Bo ponchayat? Ko, Dina Kapra. Dina Kapra. Oh, ni bung khai? Ujati. Ujati. Nini khe tamsa bumung bo kami ni? Ani mung Noyon Lakhi. Hairai Chokdiri para. Bo bisi se nang khe bo ponchayat? Ang maya wng tongha 3 mas. Jotono 3 mas. May, June, July wng tongha. Oh, bo ponchayat nini khe? Abla mok ya khunju kom wng jakha do. Mandai block amchaini wngwi oro dirgo 3 mas dhore chini boyosko jara tongnai chini ama babuni soman. Keboni bwsa bwtwi kwrwi, keboni mane naikolnai kwrwi, saisungno tong tongjago. Obo hai bwrwichwk bura borok 3 mas dhore borok kono rang maya, beton maya, bata maya. Hinkhe je boyoskor bo tangwi chanani bo boyos bini somoy ya tabuk. Borokno somaje ekta sonmanito hwnwi nai ekta somoy bono kintu bata rwjakmani. Kintu tabuk 2-3 mas dhore maya wngwi tongmani karone khub bipodo kwlai tongo. Kebo rugi naijaknani bagwi rang kwrwi, kebo mane chanani bagwi mairum kwrwi, erokom ekta behal obostha. Kintu chini sara Mandai block elaka simi na sara rajyo ni erokom obostha choli tongo. Obono rwgwi chwng tini o jaga JMP ni uddoge, party ni uddoge, CPM ni uddoge chwng chini oro CDP office o chwng deputation rwnani wngwi baddo wngkha. Chwng saka oroni je barprapto o jaga je officer no koyek din ni bisingo no jodi chini bwrwichwk burani je bata jodi riya kha kai, taile pore agami dino kintu chwng teibo brihottor khe brihottor kotor chwng choba ma thanglainai. Karon obo khe tai lama kwrwi, koto din chwng tongnai ba? Chwngno ekdom somajni mane ekdom mane gojak hwnwi chwngno kintu chwng bata mamani, o bata se tabuk bondo wng tongkha khe chwng bai khe choli tongnai ba, bai khe bachi tongnai. Obo taratari riya kha kai agami dino chwng kintu ba joto amchaini bwrwichwk bura bebakno chwng lore nokhornani bagwi chwng siddhanto nalaikha. Borok chwngno kok rwkha, o koyek din ni bisingo no, sapta 10 din ni bisingo chwngno bata rwna bagwi chwngno kok rwkha. Oboni pore bo jodi riya hwnkhe taile pore chwng agami din teibo lorai andolon thanani bagwi kok salaikha. Bo sorkari babe borok chwngno sakha rwnai hinwi nai. Sudu abo siming ya tini. Sudu rega mane jara boyosko bata siming ya. Anganwadi jara worker tongnai borok bo thik moto beton maya. Boni feeding charge maya. Aboni bagwi tabuk ICDS office o mane center o oro toktwi rwjak ya. Mane borokni je pustikor je mane rwjakmani je agi tongmani rwi tongmani abo tabuk maya ni karone jara gorbhoboti jara borokni aro je chamung mano cherai rok jerokom bo toktwi rok dai rok mano abo kintu tabuk thik moto bo bakjakya. ICDS ni mane office o bo erokom tabuk obostha kwlai tongo. Tar mane no jara mane gorbhoboti ni bongni pustikor khadyo porjonto tabuk thik moto maya. Yang tei khaksa phaising khe mwthakjak talthamni bata dakti supungwi rwjakya hwnkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai hwnwi domrokmung rwkha Mandai amchaini bura tei biriswkrok. Mandaini simi Molinni kokthum, Chini Khorang.